Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, cov phooj cov ywg txhua txhua leej. Nyob li hnub no zoo siab tos txais peb kwv tij Hmoob sawv daws los mus koom xov xwm nyob rau kuv Lom Zem channel. Mas nyob li hnub no kuj pom tau hais tias muaj ib qho xov xwm uas yog txawv txav thiab mob siab kawg nkaus. Nyob li qhov xov xwm ntawm no kuj yog ib qho uas yog hais txog kev tso nyuj sib nraus nyob rau xeev Xiav Khuam uas yog muaj kev cov nyom me ntsis. Mas yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho sib coj los mus koom mloog nyob rau qhov xov xwm zaum no. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho sib coj ua lub siab ntuj ntev soj qab mloog li ib nyuag pliag mus tom ntej no. Nyob li kev tso nyuj sib nraus nyob rau xeev Xiav Khuam uas yog hnub tim 24 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no, kuj pom tau hais tias muaj kev cov nyom thiab kev tsis sib haum xeeb me ntsis, vim rau qhov hais tias tus nyuj Thoom Vwj ntawm no, los yog tus tswv lawv kuj tua tau tsis raws li lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm uas yog tau teev tseg nyob rau hnub ntawd. Nyob raws li kev cog lus rau hauv phau ntaub phau ntawv, mas lawv kuj tau teem tseg hais tias nyob rau hnub tim 24 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 no, uas yog lub sij hawm thaum 8 sij nrab, txwv tsis pub tus twg los yog tog twg tuaj lig dhau lub caij lub nyoog uas yog tau teem tseg nyob rau hnub ntawd. Nyob rau thaum txog lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm lawm tiag tiag, tus nyuj Yim Lauj lawv kuj tau cab tuaj raws li lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm tiag tiag. Thaum tus nyuj Yim Lauj los nyob rau hauv lub sam phiaj lawm ntev loo, los yog los nyob tos txog rau lub caij lub nyoog uas yog yuav tso lawm tiag tiag, mas yeej tsis pom tus nyuj Thoom Vwj uas yuav tuaj tawm ntsej muag los yog tuaj txog rau lub sij hawm tiag tiag. Thaum no kuj tuaj txog tab sis kuj dhau lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog. Yog li ntawd ob tog thiaj li tau sib sab laj thiab tau sib tham me ntsis hais tias, yog li qhov nyiaj uas yog hais txog li lub sij hawm ntawd ne, yuav muab rau peb los yuav muab rau nej? Qhov thaum no kuj pom tau hais tias tus nyuj Thoom Vwj lawv kuj hais tias lig me ntsis xwb tsis ua li cas. Thaum no tus nyuj Yim Lauj los yog tog nyuj Yim Lauj lawv kuj pom zoo hais tias kav liam puas chawj tsis ua cas. Yog li ntawd txiav txim siab thiaj li muab coj ob tug nyuj coj los tso sib nraus ua ke nyob rau hnub ntawd. Thaum no tog nyuj Yim Lauj lawv kuj tau hais tias txawm muab kev cog lus li ntawd los tsis ua cas, rau qhov tias peb zam tau rau nej, tab sis nyob rau hnub thaum uas yog tso sib nraus zaum thib ib ntawd, kuj pom tau tias ob tug yeej sib nraus hnyav kawg nkaus thiab yam sib muab tswv yim coj los tawm tsam ua yam muaj ceem tshaj plaws li. Mas nyob rau thaum ob tug sib nraus uas yog pwm thib ib ntawd, kuj pom tau tias ob tug sib thav thiab ua yam hnyav siab tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm thaum no koj los ua raug kuv, kuv los ua raug koj. Yog li ntawd ob tug nyuj thiaj li los muab lub tswv yim coj los mus xav li ib me pliag, ces sij hawm thaum no ob tug cia li raws tib ntxaig mus ntawd rau nram tus laj kab. Thaum no ob tug ntawd los mus nyob rau nrad li ib me pliag kuj pom tau hais tias tsoom tub txiav txim los kuj tsis tau pom qhov tseeb tiag thiab. Dhau qhov ntawd cov saib uas yog cov tuaj mus koom nyob rau hnub ntawd los kuj tseem tsis tau paub meej tseeb hais tias tus twg yog tus yeej tiag tiag. Thaum pom ob tug nyuj mus kev zoo li no lawm, tsoom tub txiav txim thiab tsoom tub soj ntsuam sawv daws nrog rau tsoom saib txhua tus, coob leej ntau tus lawv kuj tau hais tias kom rov qab muab cab los coj los tso nrau uas yog zaum thib ob. Thaum no tus nyuj Thoom Vwj los yog tog nyuj Thoom Vwj lawv kuj hais tias nyob li lawv tus mas yeej yeej nyob rau lub sij hawm no lawm. Yog li ntawd nyob rau thaum no kuj pom tau tias nyuaj siab hnyav ntsws tshaj plaws li lawm. Tsoom tub txiav txim nrog rau tsoom saib sawv daws los yog nrog rau ob tug tswv ob tog, lawv thiaj li tau los muab daim ntawv coj los nyeem. Daim ntawv ntawm no kuj yog ib daim ntawv uas yog hais txog li kev cog lus. Lawv thiaj li muab twm tag nrho kuj pom tau hais tias tseem tshuav li kev cab nyob li zaum thib ob zaum thib peb. Vim rau qhov hais tias txoj kev cai cab nyuj sib nraus nyob rau lub teb chaws Nplog los yog txhua txhua txhia qhov chaw, cov neeg feem ntau los yeej nkag siab thiab yeej paub zoo hais tias nyob li kev cab nyuj sib nraus los yog txoj kev txoj cai yuav tsum muaj li peb zaug. Nyob li yog koj tus yeej lawm koj yeej tsis ntshai hais tias txog li txoj kev swb, vim rau qhov tias koj tus yeej lawm tus tod los yeej tsis kam nrau tiag tiag, txawm yuav muab cab pes tsawg zaus los yeej tsis kam nrau. Yog li ntawd tsoom tub txiav txim thiaj li txiav txim hais tias kom rov qab muab tus nyuj Thoom Vwj coj los mus tso nrau tus nyuj Yim Lauj dua zaum thib ob. Nyob rau thaum kev tso nrau zaum thib ob kuj pom tau hais tias tus nyuj Thoom Vwj thiab tus nyuj Yim Lauj ntawm no kuj tau sib tawm tsam tswv yim los yog sib tau kom txuj yam hnyav kawg nkaus. Nyob lub sij hawm thaum kom txuj mus li ib nyuag pliag tom hauv ntej kuj pom tau hais tias tus nyuj Yim Lauj kuj tau ua tus nyuj Thoom Vwj ntawm no tawm plaws lub sam phiaj los yog lub tshav sib nraus, vim rau qhov hais tias nws yeej muaj txuj zoo thiab yeej muaj lub tswv yim txaus. Ces lub sij hawm thaum tus nyuj Thoom Vwj tau tawm lub sam phiaj ntawm no, los yog nws tais khiav mus lawm, mas nyob rau lub sij hawm thaum tus nyuj uas yog tau khiav mus li no lawm, lawv thiaj li tsis kam cab rov qab los tso sib nraus uas yog zaum thib ob thib peb ntawd, vim rau qhov tias lawv paub hais tias cab los ntawd ntshe yuav tsis nrau lawm, lawv thiaj li tsis kam cab los. Yog li ntawd lawv thiaj li txhob txwm tsis cab los mus tso sib nraus. Nyob lub sij hawm thaum no txawm Yis Lauj lawv tog yuav hais li cas los nws yeej tsis kam cab los, rau qhov tias Nyuj Thoom Vwj lawv tog lawv kuj hais tias nyob li lawv tso nraus zaum thib ib ntawd kuj pom tau hais tias tus Nyuj Thoom Vwj yeej lawm, lawv xav mus li no. Ces lawv thiaj muab qhov no hais tias lawv tus yog tus yeej nyob rau lub sij hawm ntawd. Tab sis lawv kuj tsis nkag siab hais tias ua cas lawv ho cab los nrau zaum thib ob, yog nrau zaum thib ob no yog nrau ua dab tsi? Mas yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, hais sib coj los mus koom mloog koom saib, ho muab cov lus no coj los ntaus ntsuas seb kev tso nyuj sib nraus zaum no nyob li tog twg ho yog tog yeej, tog twg ho yog tog swb tiag tiag. Vim rau qhov tias lub sij hawm tam sim no kuj pom tau hais tias ib tog tsis ua raws kev cog lus los yog tsis ua raws li cov ntaub cov ntawv, mas thiaj li muaj kev cov nyom thaum pib los mus txog rau thaum xaus. Ho nyob li hais txog li tsoom tub txiav txim los yog ob tug tub txiav txim ntawd, ua cas yuav tsis hais lus kom noj hnia qees? Vim rau qhov tias twb ntshai tsam zoo li no, luag thiaj li muab yus coj los nyob ua tus neeg nruab nrab. Es nyob rau thaum no ua cas yuav tsis los saib txoj kev ruaj ntseg? Vim rau qhov hais tias twb ntshai tsam zoo li no, ntshai tsam muaj teeb meem, ntshai tsam nws tsis raws lus. Yog li ntawd thiaj li muab neb coj los ua ob tug tub txiav txim, es txog rau lub sij hawm tam sim no neb ho hais tsis tau ib nyuag los kom meej tseeb qhov twg. Nyob rau thaum no kuj pom tau hais tias ob tug tub txiav txim kuj ua tsis tau ib qho hauj lwm los yog dej num dab tsi li. Yog yuav muab hais tiag tiag, kuj yog tias ob tug tub saib txoj kev ruaj ntseg los yog txoj kev ncaj ncees nyob rau hnub ntawd. Vim rau qhov hais tias koj tsis noj hnia qees, nyob li qhov teeb meem me me no xwb koj twb mus daws tsis tau los yog koj twb mus ua tsis tau, mas tsis txhob mus lees zoo dua, vim rau qhov tias yuav nyuaj koj lub siab lub ntsws thaum muaj teeb meem zoo li no. Tsis tas li ntawd xwb, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, sawv daws yuav tsum nkag siab thiab to taub hais tias kev cog lus nws yog kev cog lus, kev ua ntaub ua ntawv vim yog ntshai tsam nyuaj li no. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib sawv daws tag nrho, ho sib coj los mus soj qab mloog, soj qab ntaus ntsuas, nyob li hais txog li qhov xov xwm ntawm no. Yog li ntawd ua tsaug tag nrho rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws los yog cov niam cov txiv txhua txhua leej uas yog tseem muab lub caij lub nyoog los yog lub me sij hawm los mloog qhov xov xwm ntawm no. Es ua tsaug tag nrho tsoom saib sawv daws, sib ntsib dua.